Ya, dia mau pergi lagi. Padahal gue masih kangen banget sama dia. Dia udah pergi aja. Kalau dia dateng, kebanyakan dia baginya sama gua. Cakar gua. Gua mah jarang buat bagi sama dia. Gua pengen sama dia lama di sini. Dia mau pergi lagi. Sedih hati gua. Sebenarnya gua udah ngomong jangan pergi dulu. Ya tetap aja dia pergi juga. Ya gua mah kagak bisa ngata apa-apa, nggak bisa ngeliat apa-apa yang namanya mau pergi ya. Ya mudah-mudahan aja nanti dia datang lagi, gua bisa ketemu lagi sama dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, bro. Aduh. Lu tadi lagi ngomongin gua ya? Gua denger ya? Ngomongin lu. Iya, orang yang suka bagi. Kan gua sempet bagi mulu. Sekarang gua tadi gua udah pergi aja lu bilang. Lu nyumpain juga gua ya? Gua pergi. Bukan nyumpain lu, bro. Iya. Lagi juga begini. Lagi belum puasa kan gua boleh ngomongin orang. Iya. Terus gua sedih dikit lagi gua mau tinggal sama Ramadan. Oh, Ramadan. Lah, iya. Kan mau tinggal gua, nyumpain gua lo. Lah, iya coba Ramadan. Kalau dia datang, iya. Apa itu dibagi sama dia? Iya kan? Iya. Rahmah dibagi, Magfirah dibagi, Idku Minanar dibagi, Lailatul Qadar dibagi. Mas, kita, gua nih nggak pernah bagi apa-apa sama Ramadan. Sedangkan dia gua pergi lagi. Gimana gua nggak pergi ya, dong? Lu jangan nangis dulu. Walaupun dia bagi kan dia timbal balik, bro. Ketika lu jalanin yang diperintah pada bulan Ramadan, nah lu diberi tuh gitu-gituan. Atribut Ramadan semuanya. Tapi dikit banget tuh, dikit banget. Ya kagak apa-apa, itu namanya bonus orang beriman. Ketika dia berpuasa dan menjalankan perintah Tuhan di bulan Ramadan, walaupun sedikit, tapi kan Ramadan baginya banyak. Nah, alhamdulillah aja. Itu namanya keuntungan umat Nabi Muhammad. Makanya ada bulan Ramadan. Kan umat Nabi Muhammad itu kan umurnya pendek-pendek. Iya. Kayak ponakan gua. Iya. Dia itu. Jadi ketika dia pendek, dia pengen punya pahala yang besar. Adanya Ramadan. Udah kayak umat Nabi Musa ya? Agak. Umat Musa mah umurnya panjang, tapi kelakuannya amalannya pendek ya? Pikirannya pendek. Kalau umat Nabi Muhammad kan usianya pendek, pikirannya panjang. Alhamdulillah ya, kita dapat namanya jadi umat Rasulullah. Itu ngomong, tadi ikut bagian zakat nggak lo? Musola. Emang juga itu doi. Nah, apa lagi? Gua mau puasa. Terus lapar? Ya, iya puasa namanya lapar doi. Iya. Tapi kan kalau puasa itu gua dapat dari pengajian. Iya. Kalau kita puasa terus kita pakai zakat, kan pahala puasa kita gantung tuh doi, antara langit dan bumi. Oh iya tuh, kayak spanduk. Lah, iya. Tulisannya sempurnakan puasa Anda dengan bayar zakat. Itu. Ini tadi di situ pada bagiin. Lu terus kenapa lu? Belum zakat, gua gak punya duit, pengen buat zakat. Oke, coba kalau gantung pahala gua atas kagak, bawah kagak, jelek banget kagak. Bagus melayang-layang gitu kayak Superman. Aduh, ya. Kagak apa namanya? Iya kan zakat kan buat Sebenarnya kayak orang haji katanya ya. Iya. Buat yang mampu. Ya kalau yang nggak mampu mah dia bisa beli zakat, ya nggak wajib berzakat. Kalau emang nggak punya banget mah jangan sampai minjem loh. Buat bayar zakat doang. Tapi yang namanya gua sama doi, gua pengen masuk aktor. Gua ngeri buat puasa gua tuh kagak ada nilainya. Lah kan kalau nggak ada nilainya puasa cuma nahan lapar dan haus doang. Iya, gua aja puasa beludah mulu nih. Cuek gitu. Beludah mulu. Katanya gua puasa. Oh, begitu ya. Iya. Gimana caranya doi biar gua bisa zakat ini ya? Minjemin kagak boleh ya. Nggak boleh. Nah gini aja dah. Gue pula tadi dapat tadi ada rezeki dari musola tadi. Gue zakat ke lu dah. Gimana? Bisa gitu ya? Nih, gue zakat ke lu. Gue terima zakatnya ya. Tambahin lagi deh. Zakat kan harus pakai bahan makanan. Gue nggak ada makanan, gue yang habis makan aja. Rokok. Boleh begitu? Lah kalau hadis mah kita secara tersirat gitu, pakai bahan makanan. Iya. Nah, gue pakai pendapat sendiri. Buat orang yang habis makan aja gue bagi rokok. Zakat pakai rokok. Tapi kebutuhan lu juga rokok. Ya, bener juga sih. Ya kan? Ilmu baru juga ini. Iya. Mudah-mudahan aja nih ilmu nggak sesat. Oh, dijamin, insya Allah kagak, insya Allah. Ijtihad sih lu mah ya. Gue pakai, ya kita logika aja. Iya, cuman ijtihad ya. Iya, gitu dah. Udah kirim gue udah kasih zakat, gue juga pengen sama siapa ya mau zakatnya. Kalau gue berarti udah nyampe tuh ya pahala gue ya. Iya, gue ini. Jadi zakat lagi dong gue. Zakat mah emang katanya nih sama yang dekat dulu sama kita. Oh iya. Tetangga kita, kita lihat. Keliling kita. Keliling kita. Sebab ini gue ngeri kalau gue besok-besok gue tunda-tunda kan gue nggak tahu gue nyampe apa kagak besok. Iya benar-benar. Nah kalau gitu bener kata lu tadi, gue zakat aja lagi malu dah. Nah, iya. Alhamdulillah, keterima ya. Iya. Ya Allah. Intinya? Ya, emang nggak berbuah. Oh. Iya. Masa. Tadi mah bukan zakat. Oh, ini iya, mah iya. Bukan bahan makanan ini mah. Iya, gue iya. terima dah. Iya. Ya Allah, terima juga. Dapat juga gue bisa zakat. Pala gue nggak gantung. Nyampe lu. Nah, berarti kita sama-sama nyampe ya. Ya, Alhamdulillah.